Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Lasi neli channel along ke video vanver aji peklo, lasi puthot nangtum aphan pini video akimi nangvanpi thulo. Nang ning kehanglo ko, nangsi vanve ke. Netum le video vanri pu nangkipu kali ke. Dolang ta, chetong longle arji dingpiklo puta ningjelang. Kosonsi video pen kachetong longpo. Tangte itum pini kopilo keklempo. Lasi thangkam ave po itum Facebook along kopine funny muchot chot ason le itum ridam nang. That's about memes, funny posts. Lapotsi athepi alam abangke pini video abangke itum memes le langdam nang. Lapen memes reaction video. Mathematics along isi a-formula do, hala abangke A plus B whole square. Labangso formula abangke itum aphrang phrang school kedun ahut tame porhe longlo. Sitame non abangke angko isi lapuson isi a-formula kimi nangklangthu-etlo. Halabangso formula abangke A four B square. Master, formula pulotangte A four B square formula nangchegi. Formula neke kepaklang tangdetlo apot a-solution paklang pen tema ko. Lasi non student atum abang akimi a-formula charli longpo pu. Lata APHLC a-leader lilo. Very good. Lasi ilitum Karbi Anglong meta lapuson maths a-formula kipidun thek apot alangliphan choro nangji. Lasi kechengsi abang labangso a-photo lang. Yo, labangso photo itum kelang pen kelang mepiklo lapen meaningful piklo. Sitame nangtum labangso photo aphan research thu pametha. Lasi ne research team atum labangso photo aphan ka-research pen kethekdam long abangke labangso photo a-meaning abang lapuson kalidetlo. Than pu tiko, than pu hu matha nangnelo. Lasi labangso photo along a-meaning kedo abangke lapulo. APHLC atum le jongsi election haidetlo pulotangte keche kebe aso atum aphan an abangke voreng avarsai pon piponpelo. That's good. But angko langthu pametha. Alangtum kematha ateng abangke inglong aso aphan ansi voreng avarsai pichotpo. Sitame inglong aso aphan ta akejoi pen le voreng avarsai kipiji kali. Mate ili kethek pen le voreng avarsai kelongdunji kali. Ili theknon thekthenon sitame tangka le pilo pulotangte voreng avarsai kelongpo. Athe labangso inglong aso aphan ha CEM along angke palidam abangke tangka pina. Itum inglong aso atum abangke methang adim pina apotsi tangka dokoklo, lapen la keche kebe aso atum abangke tangka ave ajoinesi voreng avarsai longdundetlo, according to this picture. And now this is the character of APHLC, according to this picture. Nangli singkulang ma? Jongsi singkulang pulotangte kedo kethak chere chenon. Kali pulote nangliphan police nangkeneppo. Jio, lasi lapuson a-message abang non malom anuttin aphone along ta le rep asonlo. Si chininon, nang girlfriend chiri serak. Kali pulote nangli hem kangsamdun nangkokpo. Jongsi lale ahok pulote neta hem kangsam pen video selam jokjelo bon le laho. Jongsi ne YouTube along isi a-poll bonailo. Halabangso a-poll abangke social media lo kenangji, education lo kenangji pulotangte halabangso a-poll along kehaiji abangke social media alongsi haiji. Hadaksi a-vote ke-ongji. Kosonlo ke-ongpo ke. Athe lahaihui a-post along pensi chini-etlo. School kedun mate lo kaporhe abang interest avelo latum. Thektang ason anta chetini thubomlo. Langtha jo. Laso ekawon ne longle kedo kali. Kopilo ekawon ke? Nangtum angbong pen komatne ekawon pu alam arjulonglo ma? Lapen la ekawon pu kopi ahormulo? Lasi social media le otji sitame lo abang porhe nangji. Si alangli ekawon abangke a-boyfriend alongsi do. Ahormu ne ekawon ke. Lata monthi dam meme alamlo. Pavai relji aphan tang. Pitom pavai ke pitom parelji ne. Aphrangsi lo porhe tha. Dei, osomar nangtum, pan an le lang. Lasi lapuson funny post abang non malom Facebook along dopik. Lasi lata eson lelo jo. Koloho pinso, sarmar ta chok, risomar ta chok. Kopai ke melo komarni lake. Sarmar atum ta longpo. Mata chok puli lo ke jo. Ningkan ingkoi pi single kedo ke, ene si kachonghongdunlo. Ha sarmar vet ponlet lipo ke. Madu akhei ta methang lam arjan do. Lam arjan pensi pirthe chethangdun thekji. Lalo, alam abangke ahoklo. Bonsita non ason kacheparjan. Hula sar Mirjeng Kro kipu asonsi album isi shooting dun amat. Nalo Mirjeng puke chokchedetji ko. Lapen la lam arjan ke shooting ahut abangke nang selep ke chokchedetji ko. Hula script along kedo a-character atengsi do nangji. Non ke amethang aninghang alingsi character si bonai ret ke. Lake actor kalilo. Lason alam arjan ke chethang soppo. Ananya Pandey ta chitin kok ne pine. Bang ke apo ke actor pu an ke pulong lang. Lasi pini a-video le thot sitame lapu an ta chokpo bon. Lasi angko mo puthot penap pen ke arni vang chetong longver nang. Lapen chetongver nang. Neta vangverpo. Penap pen abangke thang akam ta avelo. Sok enangji ta e-etlo. Pilo dolang anke. Non ke avelo, la-an vetlo. Non ke ajo baji 10 lo yo. Mek ta jang nangji. Dei, good night.